Her nefeste hayatından bir şeyler kayboluyor. Sigara seni her geçen gün daha fazla hapsediyor. Ama dur, hayatını değiştirebilirsin. O an geldi. Sigara seni yönetemez. Şimdi her nefeste hayatı daha çok hissetmeye başla. Sigarayı bırakmak senin yeni gücün olacak. Bu seni özgürleştirecek en büyük adım. Şimdi harekete geç. Sigaranın esiri olma, hayatı kontrol et. Bırak yeni bir hayat başlasın.